Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Мастер-класстӕ ӕмӕ экспертты лекцитӕ нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕ фӕбӕрзонддӕр кодтой сӕ квалификаци ахуырадон центр Машук-ы. Къуындӕг, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дӕсныйад. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц дохтыр-нефрологтӕ. Хорз цӕттӕдзинады ӕвӕрццаг фӕстиуӕг. Егъау турниры уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Зассеты Амага бацахста призон бынат. Президент Гаглойты Алан бафыста барамынд ацы аз фыццӕгӕм апрелӕй фынддӕсӕм июльмӕ республикӕйы гарзджын тыхтӕм ӕрсидты тыххӕй. Барамындмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмгъуыдтӕ чи баххӕст кодта, уыцы ӕрсидтонтӕ сӕрибар цӕудзысты республикӕйы гарзджын тыхты рӕнхъытӕй. Гаглойты Аламны барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны фынддӕсӕм апрелы нысан цӕудзӕн ног бӕрӕгбон – исбон ӕмӕ зӕххы ахастыты сферӕйы кусӕджы бон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Константины сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд ӕмбырд ӕдас горӕты аппаратон-программон системӕ райрӕзты фарстыты фӕдыл. Фембӕлды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой системӕты ныры уавӕрыл программон фӕрӕзтӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ӕппӕт компонентты ӕнӕ къуылымпыйы куыст сифтонг кӕныныл. Мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ банысан кодтой, ӕдӕппӕт республикӕйы ӕвӕрд кӕй ӕрцыд 160 видеокамерӕйы, уый фӕрцы фӕхуыздӕр сты ӕхсӕнадон ӕдасдзинад ӕмӕ фыдракӕндтӕ рабӕрӕг кӕныны бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фембӕлды кӕрон Джиоты Константин банысан кодта, Ацы проекты ахсджиагдзинад ӕмӕ профилон министрадтӕм бахӕс кодта, цӕмӕй системӕйы дарддӕры райрӕзт ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл раразмӕ кӕной сӕ хъуыдытӕ. Нӕ республикӕйы парламент растыл банымадта ацы азы паддзахадон бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл закъон. Бюджет ӕмӕ хъалонты фӕдыл парламентон комитеты сӕргълӕууӕг Томайты Спартак банысан кодта, ивындзинӕдтӕ здӕхт кӕй сты бюджеты фӕрӕзтӕ эффективонӕйдӕр дих кӕнынмӕ ӕмӕ приоритетон паддзахадон нысӕнттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Томайты Спартак ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ивындзинӕдтӕ басты фӕрӕзтӕ ногӕй дих кӕныны ӕмӕ цалдӕр фадыджы финанстӕ фӕфылдӕр кӕныны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадимӕ, афтӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн социалон-экономикон ӕмгуысткӕнынады фӕдыл ӕхсӕнхицаудон къамисы уынаффӕ ӕххӕст кӕныныл. Парламентаритӕ ма растыл банымадтой профилон комитетты персоналон скондмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарст дӕр. Изменения связаны с тем, что у нас в начале марта месяца было подписано решение сопредседателей межправкомиссии и также утверждена инвестпрограмма, в связи с чем у нас вот вносятся соответствующие правки в бюджет. Поэтому, коллеги, если все же остались какие-то вопросы, у нас в зале присутствует исполняющий обязанности министра финансов, представитель правительства при рассмотрении данного вопроса в парламенте, поэтому задавайте, если есть какие-то вопросы. Сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ ахуырады нырыккон методтимӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ уӕвын. Уый нысанӕн нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты кусджытӕ хайад райстой Пятигорскы зонындзинӕдты центр Машук-ы уагъдцӕуӕг мадзалы. Уым сӕйраг хъусдард здӕхт цыд мастер-класстӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы разагонддӕр экспертты лекцитӕм. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуриты Дарья. Ацы масштабон мадзал ӕрӕмбырд кодта ахуыргӕнджыты, патриотон хъомылады фадыджы специалистты ӕмӕ администраторты бӕстӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕй. Цалдӕр боны дӕргъы хайадисджытӕ зонгӕ кодтой интенсивон ахуырадон программӕимӕ, кӕцыйы нысан у сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын, ахуырады нырыккон практикӕтӕ ӕмӕ методтимӕ зонгӕ кӕнын. Программа мероприятия была очень насыщенной, разнообразной. Она включала различные мастер-классы от ведущих экспертов, также практические занятия под руководством профессиональных модераторов, образовательные экскурсии. Также в программу включили и интерактивные тренинги, панельные дискуссии, ну и многое другое. И, несомненно, такой комплексный подход позволил нашим участникам не только получить новые знания, но и обменяться опытом с коллегами из России, которые выступали в роли экспертов. Мадзалы сӕйрагдӕр хъусдард здӕхт цыд мастер-къластӕм ӕмӕ Уӕрӕсейы раззагдӕр экспертты лекцитӕм. Архайджытӕ базыдтой ахуырады системӕйы нырыккон тенденцитӕ, ахуырадон процесс организаци кӕныны ног мадзӕлттӕ, нырыккон методтӕ. В рамках образовательной программы наши участники посетили ведущие школы Пятигорска, где их познакомили с организацией проектной деятельности и воспитательной работы. Обучение проводили ведущие эксперты, которые также в свою очередь поделились с ними актуальными образовательными программами. Хуссар Ирыстоны Ахуырад ӕмӕ зонады министрад бузныджы ныхӕстӕ загътой Уӕрӕсейы Ахуырады министрадӕн, мадзал кӕй сарӕзтой ӕмӕ ахуыргӕнджыты хсӕнады профессионалон квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй. Министерство образования и науки Республики Южная Осетия, еще раз пользуясь случаем, конечно же, выражает глубокую признательность Министерству просвещения Российской Федерации за организацию, проведение, а также за возможность участия в таком значимом событии нашим педагогам. Мы уверены, что полученные знания и навыки станут мощным ресурсом для дальнейшего роста наших педагогов, ну и для повышения качества образования нашей республики. Ахӕм мадзӕлтты архайын ахсджиаг бынат ахсы ахуырады системӕйы рӕзты. Сӕ фӕрцы фӕзыны ахуыры ног методтӕ, ӕмӕ ма хъомылады процессы хӕрзгъӕддзинад хуыздӕр вӕййы. Хуриты Дарья Куыдзеты Азӕмӕт Ӕрсойты Заремӕ, информацион рӕгъд абон. Нефрологи нымад у къуындӕг профилон дӕсныйадыл, фӕлӕ дохтыры раз лӕууы вазыгджын хӕс. Рынчын ӕппынӕдзухдӕр ис йӕ хъусдарды бын. Нӕ республикӕйы уыргты низӕй рынчынтӕн диализы аппарат у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ къуыри ӕртӕ хатты цӕуынц рынчындонмӕ. Уыдон ӕппынӕдзухӕй ӕнкъарынц дохтыры аудгӕ ахаст ӕмӕ сын низы ныхмӕ тох кӕнын дӕр вӕййы ӕнцондӕр. Абон дӕр нефрологтӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц сӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллаимӕ. Ацы уӕздан адӕймаг ӕрвылбон дӕр архайы вазыгджын процесстимӕ. Ӕддейӕ бакӕсгӕйӕ дӕм афтӕ фӕкӕсдзӕн, ома уадзы хуымӕтӕг пациенты басгӕрст, фӕлӕ диализы рынчынтӕн та уый у цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ӕмӕ цӕмӕй ӕххӕст цардӕй цӕрой, уый тыххӕй сын бирӕ бӕрцӕй ӕххуыс кӕнынц, диализы рӕстӕджы сын сӕ ӕнӕниздзинад чи хъахъхъӕны, уыцы дохтыртӕ. А что вы делали? Хола не прикладывали, ничего не трогали, повязки не трогали, ничего не отлепляли. Просто забог, наверное, Вы ворочались, Грязными руками, ничего. Гӕбӕраты Инна у ӕрыгон дохтыр-нефролог ӕмӕ абон йӕ профессионалон бӕрӕгбоны ис йӕ куысты бынаты. Кӕд йе мкурсонтӕ медицинон факультеты взӕрстой ахӕм популярон фадгуытӕ, куыд стоматологи, хирурги ӕмӕ гинекологи, уӕд уый равзӕрста медицинӕйы иуыл къуындӕг ӕмӕ хъӕугӕдӕр профилон дӕсниӕдтӕй сӕ иу. Я знала, что у нас в республике в скором времени планируется открывать отделение гемодиализа. На тот момент, когда я вернулась, его еще не открыли. Но я знала, что нам нужны будут врачи-нефрологи, и я знала, что у нас таких специалистов нет. Выбирала специализацию с расчетом на то, что когда я закончу свое обучение и приеду, вернусь домой, у меня будет возможность трудоустроиться и будет спрос на мои знания, на мою профессию, на мою специальность. Диализы хайады нефрологы куысты спецификӕ у ахӕм, ӕмӕ ам ӕнӕнхъӕлӕджы фембӕлдтытӕ нӕ вӕййы. Уӕргты низӕй рынчынтӕ бирӕтӕ хайадмӕ цӕуынц къуыри ӕртӕ хатты азты дӕргъы. Ӕнӕдызӕрдыгӕй зӕгъӕн ис, дохтыр ӕмӕ рынчынтӕ свӕййынц кӕрӕдзийӕн ӕввахс адӕм. Уыцы рӕстӕджы дохтыр базоны канд рынчыны низты истори нӕ, фӕлӕ ма сӕ хъӕбулты нӕмттӕ, уарзон чингуытӕ ӕмӕ сусӕг бӕллицтӕ дӕр. Наших пациентах годами. Конечно же, мы к ним привыкаем, и они к нам привыкают. Мы их уже знаем от начала и до конца. Все их сопутствующие диагнозы, даже семейные какие-то истории или какие-то душевные терзания, метания, опасения, страхи, тревоги. То есть мы с ними мы становимся не только врачами, но и, если, насколько это можно так выразиться, даже друзьями. Кӕд нефрологи нымад у къуындӕг профилон дӕсныйадыл, уӕддӕр диализы рынчынтимӕ кусынӕн хъӕуы зонындзинӕдтӕ медицинӕйы ӕндӕр фадгуыты дӕр. Арӕх вӕййынц кардиологтӕ, терапевттӕ, суанг реанимацийы специалисттӕ дӕр. Иннӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ нефрологтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ тынгдӕр хъӕуынц рынчынтӕ ӕмӕ сын сӕ цухдзинад ӕнкъарынц канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсе ӕмӕ ӕппӕт дунейы дӕр. На данный момент у нас состоит 24 человека. И еще 5 человек на подходе к диализу. Вот. Им на данный момент пока диализ не нужен, но в очень скором времени, кому-то через месяц, кому-то через полгода, но они к нам дойдут. Почему становится все больше и больше диализных пациентов? Не только тенденция в России, но и по всему миру это так. Потому что качество медицинской службы на амбулаторном этапе стало намного лучше. Сейчас обязательными являются не только для нефрологов, но и для кардиологов, для эндокринологов, для участковых терапевтов. Обязательными являются показатели почечной функции, чтобы они обязательно проверяли и на диспансеризации, и при первичном обращении пациентов, чтобы обязательно смотрели показатели почечной функции креатинин и мочевину. Уыдон сӕ профессионалон бӕрӕгбон уӕрӕхӕй никуы фӕнысан кӕнынц, куыд ӕрвылбон, афтӕ абон дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус. Сӕйрагдӕр сын у, цӕмӕй сӕ пациентты ӕнӕниздзинад уа ӕмбӕлон ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ма цӕуа. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг фестиваль Нарты фӕткъуы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны командӕ бацахста фыццаг бынат. Ӕвзонг артисттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой номинаци «Ирон аргъау» ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын жюрийы уӕнгтӕ дӕр скодтой ӕмбӕлон аргъ. Йӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй райгондӕй баззад къорды аивадон къухдариуӕггӕнӕг дӕр. Фӕсивӕдон театр Нарты фӕткъуы артисттӕ радон хатт сбӕлвырд кодтой сӕ арӕхстдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Къорд сси Дзӕуджыхъӕуы дӕсӕм фестиваль Амыраны рухсы уӕлахиздзау. Фестиваль традицимӕ гӕсгӕ ӕрбаиу кӕны сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕдон театрты. Уый ссис нысаниуӕгджын фӕзуат ӕрыгон артистыты сфӕлдыстадон рӕзтӕн, культурон бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн. Аивӕдты галуаны сывӕллӕттӕ ерыс кодтой номинаци Ирон аргъау-ы. Равдыстой пьесӕ Ӕррабек ӕмӕ Зӕнджынбег. Къорды аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Хуыгаты Альбинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ ахуыргӕнинӕгты архайдӕй баззад райгондӕй. Мӕхӕдӕг залы бадтӕн, куы хъазыдысты сывӕллӕттӕ, мӕ сӕ тынг райгондӕй баззадтӕн. Сӕмӕ ӕз райгондӕй баззайон сывӕллӕттӕй, уый тыххӕй бирӕ стӕртӕ хъӕуы мӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гӕнӕн ма уыдис цъус фӕхуыздӕр кӕнын, фӕлӕ сын фӕлӕ хорз уыдысты, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕстысты, тынг райгондӕй сӕ баззадтӕн. Ӕрыгон сценӕмӕкӕсӕджы театры командӕ ныр цалдӕр азы хайад исы фестивалы ӕмӕ алы хатт дӕр йӕ архайд вӕййы ӕнтыстджын. Ныр уый ӕртыккӕгӕм аз ссӕуӕм, алы аз дӕр фӕсӕмбойдам ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл ӕмӕ ӕртӕ хатт дӕр райстам фыццаг бынӕттӕ. Фыццаг аз кастыстӕм, уӕд нын уыдис Гӕдыла паддзах Хъазиты Мелитоны фыст аргъаумӕ гӕсгӕ ӕмӕ ма уым райстам ӕрмӕст фыццаг бынат нӕ, фӕлӕ ма джы райстам, нӕ актрисӕтӕ иу райста за лучшую яркую роль. Сывӕллӕттӕ тынг райгондӕй ӕрцыдысты ӕмӕ ма нӕ ныфс ис, иннӕ аз дӕр нӕ кӕй рахондзысты, уый тыххӕй. Спектаклӕн скодтой стыр аргъ жюрийы ӕрдыгӕй. Сӕйраджыдӕр йӕ актерон арӕхстдзинады, сценӕйон фӕлгонцты ӕмӕ национ традицитӕн кад кӕныны тыххӕй. Куы райдыдтам ӕвдисын, уӕд залӕн ахӕм эмоцитӕ уыдис, жюрийӕн ахӕм эмоцитӕ уыдис, ӕмӕ джы хъыг мӕм мачи фӕд, фӕлӕ джы иннӕтӕн нӕ уыдис уыцы эмоцитӕ, хъыгагӕн. Худтысты, ахӕм худт кодтой, шы жюри, шы сценӕмӕкӕсджытӕ тынг худтысты. Мӕстӕй куы равдыстой ӕмӕ куы фӕсис саргъ, уӕд уӕд сыстадысты ӕмӕ сын хъӕр кодтой браво. Стӕй жюрийы уӕнгтӕ сценӕмӕ нӕ куы рахуыдтой, уӕд мын ахӕм бузныгтӕ фӕкодтой, куы дам ӕрцӕуын байдӕут, уӕд дам нӕ схуыссын кӕнын байдӕут зӕххыл. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ хуыздӕр схъомыл, мӕ хуыздӕр ныхӕстӕ схъомыл фехъусай ахӕм сывӕллӕттимӕ. Ӕрыгон артисттӕ банысан кодтой, фестиваль Амыраны рухсы архайын кӕй уыд диссаджы фадат сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Фыццаг спектакль куы райдыдта цъус тыхстӕн, стӕй уже йӕ астӕмӕ куы фӕсӕрхӕццӕ кодта, уӕд мӕ тыхст фесӕфтис. Тынг райгондӕй баззадыстӕм. Фыццаг бынат райстам, ныфс ма ис мӕ иннӕ аз дӕр кусӕм, ӕз фыццаг бынат райсдзыстӕм. Куы цыдыстӕм, уӕд уверенный уыдтӕн, уыдыстӕм иуылдӕр, фыццаг кӕй ӕрхӕсдзыстӕм. Фӕлӕ куы ныччыдыстӕм, уӕд сомненитӕ уыди, зӕн может ма рамбулӕм. Фӕлӕ стӕй куы загътой, кубок дӕр мах у, уӕд нын тынг ӕхсызгон уыдис. Хуыгаты Хох загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ къорды директорӕн, бафтыдта, зӕгъгӕ, уый ӕххуысы фӕрцы бацахстой кадджын фыццаг бынат. Ахуыргӕнӕг бузныг сӕ тыххӕй нӕ босӕттӕ кодта, алчидӕр уый фӕрсы. Дзӕбӕх ӕнтыстытӕ мын ис мӕ дуртӕ фылдӕр дӕр кусӕн, сӕ мӕн ноджы хуыздӕр дӕр ӕвдисун. Сӕ молыхот дӕр фыццаг бынаты хсун. Фестиваль ամռանը ռուխսը ուելախիզ ու Խուսար Իրստոնը սվելադե теаտրը ռայրաստախշյա կապխան։ Ֆեստիվալուն театр նարթը ֆատկոյ արտիստեն ացենտստու նոջի ռազանգորդ գնան սա պրոֆեսիոնալ դասնյոդ բարձուն տրքաննել ֆիլդեր արխայնմա։ Ալին Էլֆիմովա կոցթայի դար սոյթը զարեմա ինֆորմացիոն ռավախտ աբոն։ Խուրսետեձինադե ըվերցակ ֆեստիվակ հնիմբստակ ևզոնգ սպարսմենկա զասեթա ամագա իղավ տուրնիրը վաղդի բարխաբսխաստե բացախստա արտեկակ պրիզոն բնատ ըմը բանսան կդրցետ ավտամայեն ասը վալախից խուրս ֆադատրացեն սպորտը վալդար կապխմաս խիզենեն ամագան մախտար զաղան ֆլդար ընտստեֆենդիակտեն ամացխսեք ջիոթակ սանայմա Хуссар Ирыстойнаг спортсменка Заситы Амага уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ссис Уӕрӕсейы ерысты призер. 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы чызджыты хсӕн бацахста ӕртыккаг бынат. Заситы чызг архайдта 66 килограммы онг уӕзы категорийы. Равдыста хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ спортивон дӕсныйад. Ӕдӕппӕтӕй пьедесталмӕ фӕндагыл спортсменка рахӕцыд цыппар хатт. Уыди горӕт Ивановойы первенство России отборной Европы. Фӕндыди мӕ фыццаг бацахсын, фӕлӕ иннӕ хатт мӕ машипкотыл бакусджӕн мӕ фидӕнмӕ мӕ результат фӕхуыздӕр кӕнджӕн. Волнение мын уыди, ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй фӕхӕрдтӕн фыццаг. 4-4 ӕмбылдтон мӕ стӕй машипкой тыххӕй фӕстаг секундты фембылдтӕн. Фӕлӕ иннӕты та вроде рамбылдтон нормально. Засеты Амагайы ӕнтыст у ахадгӕ Хуссар Ирыстоны спортивон царды. Ӕвзонг чызг ноджыдӕр иу хатт равдыста Хуссар Ирыстоны фӕсивӕды хсӕн хъӕбысхӕстӕй бӕрзонд ӕмвӕзад. Ацы майдан у ӕвзонг спортсменкӕйы удуӕлдай тренировкӕты ӕмӕ тырнындзинады фӕстиуӕг. Сборный командӕмӕ бахаудтӕн, фӕлӕ фыццӕгтӕ та сӕнчы Европӕмӕ. Дубны рагӕй уыди, фӕлӕ фыццаг бацахсын, СКФО, Тубикови Россияйы дыккаг стӕн. Ма афтӕ ма уыди бирӕ все российскийтӕ ис, кӕм бацахсын фыццаг бынӕтты. Ерыстӕм ӕрӕмбырд сты зынгӕ спортсменкӕтӕ, курдиатджынтӕ ӕмӕ бирӕ уӕлахизтӕ ӕмӕ турниртӕ кӕмӕн ис, ахӕм ӕвзонг хъӕбысхӕцджытӕ. Сӕ нымӕц уыд 350-ы бӕрц. Конкурсы бӕрзонд ӕмвӕзад у Зассеты Амагайы ӕнтыстдзинады ӕвдисӕн, кӕцы йӕ куысты фӕрцы сарӕхст ахӕм егъау турниры ӕртыккаг призон бынат бацахсын. Амага стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ тренертӕн, мӕ фарсмӕ чи балӕуд, уыцы адӕмӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренертӕм, кӕй мӕм фӕкастысты рӕстӕг, мӕ фыдӕн мӕ, мӕ дедушкӕн дӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын, кӕй мӕ ракӕн-бакӕн кӕнынц. Ацы майдан у ирон уӕгъдибар хъӕбысхӕсты скъолайы бӕрзонд ӕмвӕзады ӕвдисӕн. Ахӕм ӕнтыстытӕ ӕппӕтуӕрӕсейон турнирты ныфсы ӕмӕ хъару дӕттынц фӕсивӕдӕн, спорт сын сӕ разы кӕй бакӕндзӕн ног перспективӕтӕм дуӕрттӕ. Амагайы архайд спорты у дӕнцӕг рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дуныстӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауры районы уыдзӕн ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.